Kuluod. Ay, ano? Nag-higop, Angel. Higop eh. Nagkanan ako pa. Ay, dugo, ay, dugo. Tagdamgi ka. Kaya mo ng dugo, gimukan on. Ikaw nagkuhan. Margo eh. Yes, mineral. Spaghetti kinakain mo. Meron din dito. Nada na yung suka dyan. There. Then after that, you're gonna get the grass. Yeah. Mura mo. Because it will not, you can eat this. Jayco. See? You're gonna get Thank this. you for the follow, you're wrong. Because It's like girls a grass. are always right. Hi, the city AJ. That's why you're wrong. Ito yung swaki. Spaghetti nga bukyaw. Ito yung Orchard has spikes. Why that one has it? It has. It has. There. That's a delicacy. Wala ako sa bukid. Kind of. Yan, sa daw siya ate. ilang yan na to. Siguro mayami. Neto namin. Saan, Tejen? Ay, nada dito sila may Jen. Magaling kita, wata na dayon dito kay wat sila maigin. I'm imagining the long one. Oh, may sahang eh. Do you want the long one? Wala ka din, gaso mo. Oh, yan! Yan! Dali oro eh. Hulok, kuya. Kaya po kayo nung dam. Akong damgo day no. Second year na ko. Kina-shock ko. Kaya ako damgo kay Lula, gid. Ano? Ako damgo Lula. Kanang kan, isok pa rin Lula, boss. Mga neto pa di. Dira. It's okay now. Then you're gonna get the color yellow. Hi, Rico M. Si Lola GC mo. Easy ba? Yung sa masipit lang pagkabalo niya. Ako'y pake. Wala pulay gabi. Gingnan na mo. Ako'y pake. Buang mayubag. Ha! Oh, ilab yung Lola yun. Lang. Noon, pulo mo sila nagdako. Good. Pero walang doktor niya. Kano Hi, kayo? Hawaii. Walang kaliwat. Gani. Where's the yellow part? Wait. Oh, Jen! O, tabi? Kanay, pakita I'll na show ni it to Margo. you. Ay, gibutara sa dimong balde dito. Sisipoy-poy na nasigig salod. Wali ka mo salod din. There. It's color yellow. Liwat na lang huwan. You're gonna eat that, then put some vinegar. nila. Apto, masago bilang alam naman ron. See? Bisag namatay na lang. Magdumot ka unsyon. Siya nabot na yung Lula. That's a small intestine of sea urchin. Yeah. It is. Give me one Ay, lang day. Gawing din. What? bottle Sprite. Bottles? One Parang nag 1 minutes. Okay, my pen. Ikaw ba naman sa kanang nag-shield? Ganun yan. Ganun lang. Kanay, dito na sila taro. That shit. Nag-shell. Ganun lang kumain. Kaya ko ba? Give me water. Make me. There's no water. Water ka na mineral water. Naunsa man to. Guwang. Nabungkag. Tingnan ko eh. Ay, mga Murag-ulod sa